Yuh still continue on with the lie, even though it's evident that this boy is not attending school. No textbook, no registration, no nothing. Yuh still waan continue on with the lie, lady? Oh, yuh so craven. No man, lady. You's a friggin' craven, ugly wretch. Yuh ugly and yuh craven a blood seed. Enough is enough. Yuh too frig craven. Yuh see how yuh big and fat? Yuh too greedy. What's wrong with this female? All the bloggers dem fi get inna it too. Report the whole a the bloggers dem weh a aid. All the big face one weh name Observant TV, the old hardback woman, include her inna the police report too. Yeah man, anybody weh a report this GoFundMe, include Observant TV and all a the other bloggers dem weh come out a troll people fi her. Yeah man, include dem inna it too, 'cause dem a get a cut. Observant TV a get a cut too. Because there's financial transactions between Observant TV and Donna Go. Yes, yes. There's a link there. 'Cause she give dem $10. So we still, she probably get back her likkle $10 when she donate. So there's a financial link there. Tie dem up inna it. Tie up the whole a dem up inna it. Oh, unu afraid? Tie up all a dem weh do money transactions with her inna it. Mek the feds come down pon all a dem. Dem too wicked and craven. Dem criminal element up on social media. Lock up the whole a dem blood clean. Look here, yuh see why unu hear that woman at the chat? Mi nuh know how Facebook allow dem big people here weh so mix up and wicked fi stay pon Facebook so long. When Facebook go tell yuh seh, Let me tell you how it works in the some rules and regulation weh dem put yuh inna and dem tell yuh what yuh can do and what yuh can't do. And a pure nonsense, a pure a dem is something that dem may do. And dem still deh pon the internet, dem gwaan and nah stop. That GoFundMe, any form of transfer of Anytime mi share anything weh a mix up, Facebook encourage mi to do more mix up. That's what I notice. Okay? On the back end of things. But if a something positive, moving money around in the back end of things, yuh see yuh status dem go down. But if a mix up, a so it go. Your IPs are logged. Okay? The monies were Don't worry about Urine, honey. You have people like me and you and other people that will pray for him and guide him and protect him from these evil people. He is covered. As far as who, okay, so they emptied the account, emptied the monies, put it in their bank account. What is he gonna get kicked out for? Might get seized. Jamaican people are going too far, too deep into the misery. Never, inna the name of Jesus, him deh finish him studies and him deh do and deh do and get a successful job. 10 like dem can't make him get kicked out of school. For what? What is he gonna get kicked out for? What did he do wrong? Off a mi phone, yuh drunk. No, sir. Dem somebody can just switch on one. Jesus have mercy. But unu wait. What mi just see a while ago cut. Did that just happen? The girl mek mi forehead a hot mi. Jesus Christ. Mi feel like mi just get scam. Mighty God of Daniel, come down and fix this fi wi, Jesus. Wi can't do it alone. Hey! So yuh waan tell mi seh every pickney weh get help fi go a school, this Jacobite, this Jezebel of a woman. Mi a go go inna mi bathroom go pray. Wah unu call that? 'Cause that a bad mind, or that a madness, or that a, I wonder if Tina Wayne get fi go a school. Wah yuh call that now? Possess? That a possess man. Eh? So, no pickney nuh fi go a school then. So it look like seh Tina when deh a prison when him pickney dem weh fi end up inna school and dem poor likkle ting dem haffi start hustle and nuh go a no school. Because school pickney couldn't deh, eh? School pickney couldn't deh mess wid her brain, so then it come like seh she went deh a prison. When her children dem was supposed to go to school and they did not get to go to school, so she's possessed of children going to school. Eh? Mi a go put on mi robe, mi a go pray, mi a go in. Look here, mi a come off here, so mi a go inna mi bathroom, mi a go reverence. Mi a go pray to God bout this, 'cause this nuh normal. This couldn't normal, eh? This nuh normal, no. Then the woman just switch, hey. The woman just switch up from same. Lord Jesus, no, this need prayer. We haffi go blood up dem likkle, dem kids dem weh deh go a school, go do something wid dem life. So yuh waan tell mi seh, same way how she switch round, 'cause she were inna dark all along, yuh know, that's why mi never turn round the camera, yuh know. And unu see mi turn round the camera, 'cause she come up pon the screen. So mi turn round the camera. So she switch. So she switch so. And come round pon the front or something. A so she switch so. Off a urine and start pon the poor likkle girl. Jesus Christ. No, so mi fraid. But mi never know. Mi seh mi think the woman, the whole thing was urine. So, how mi fi deal wid this now? Mi cyaan process this. What is this? She miss out a something. Yuh know seh this lady need fi call Queen Ifrica and ask her how fi come out outta something, 'cause something is bothering this woman. Something deh bother her. She need fi call Queen Ifrica urgent, urgent, and ask her how must she go about this shit, because something is messing with her mentally, and maybe she a one a daddy likkle girl. This woman, something wrong, something wrong, something nuh right. Something could never right. Wah mek him hate pickney so? All him own a pickney him hate, yuh know. The likkle girl deh bawl, "Help mi, mommy, help mi." And this woman nah pay the pickney no mind. Maybe a the same thing happen to her in her past. And nobody name pay her no attention. So she really, really deh tek out it pon every pickney of this world. This time, mi go come off here and mi go go pray. Mi will come back later. Mi a go pray. This need prayer. Mi a go put on mi robe and go pray. Dem a pickney a need blood coverage. My children, your children, these children, all a dem a pickney need blood coverage. They need prayer. Urine don't have a mother. Mi a ask unu in the name of Jesus, pray fi this young man. Put in a word of prayer fi him. Him mother sometime is not of sound mind. She need help. She need help fi pray over her child. We as mothers out here that is hearing these things out of these grown adult mouth, they do all kind of something. The way how dem a people a possess, dem look like dem da go a the school go kill a likkle bwoy just fi stop him career. We haffi pray fi dem. Yuh nuh hear how the evil woman just seh, "Gwaan," the woman a gwaan like him a witch and him waan tek out him. This a woman a coming like a Chucky, Chucky. We go inna the school, go deh damage up the pickney dem. No, sir, this a woman a something. God. No. This, a what time now? Mi a go pray. Mi a go pray and try process this. We need fi cover dem pickney ya. Dem pickney ya need blood coverage. Mi coulda siddung listen to this woman switch from the likkle bwoy to the likkle girl. Not because a Donna help dem. No, they are somebody's children. And their parents was not equipped to help them to go to school. And you people as aunties, uncles, and everybody else that help to support dem, to send dem to school. In di name a Jesus, mi a beg unu fi cover dem under di blood, because dem ya evil people ya, both all a dem big woman dem weh mi call before, mi nah call dem name inna mi mouth, cause dem a devil people. Hey, mi a go go inna mi bathroom. Mi a go pray inna mi closet. Mi a go pray and go look bout some business. Mi come back later, cause dis nuh real. Dis couldn't real. Weh mi just hear, mi never deh sweat and mi start sweat. No, it coming like one duppy just jump out a phone pon mi. Something wrong. Unu nuh believe mi seh mi feel different? Mi cyaan believe seh woman just flip so. And him deh pon di other child again. God Almighty, man, no sir. Look here, mi talk to unu later. Mi talk to unu later deh.